Mums ir tā. Tagad es trankošu draugu Raineru. Aižu. Kas? Tak nē. Tu brauc. Un dod. Елки, погреба. Блин, сам не видел. Jo. А? Jo. Nē, es... Блин, man bail. Точно neielikt tagad? Ne, taču jātuš kam. Tu, блин, zaibāl, ne? Nu, ko man tagad teikt? Saka, ka nosani. Paldies, Robi. Ne, taču tas bija pranks, es to nofilmēju.